Biasa itu. Lancar ya, Bibi, Tuhan berkati. Ini di sini nanti Ibu akan ke sini. Oh, tidak bisa. Lagi. Sudah. Te ya. Te. Torro rapa sola nasang, ta patarru' tu manassara lan te attu totemo te. Iamo tu kalenomban pa'pakatana, tu mangka nabaenan Bapak Pendeta sola Ibu Pendeta, sia ba'tu pira-pira sangayoka, penatua diaken, sia kita sola nasang, dikua kurre sumanga' Puang umpassakkeki'. Tengkaki' tama onoran ma'pentallun, iamotu ungkapan duka dari Jemaat Karassik yang dalam hal ini diwakili oleh dengan hormat Penatua Daniel Tandi. Kepada Bapak disilakan. Tabe' lako torro ambe', torro indo', lan mintu' passangan. Lalan kombongan, Puang Pandita sola mintu' sangayokana, lalan kaparentan tu ma'piren, lalan lepongan tondok, to parengnge', bati' Puang, dipoambe'na sia dipoindo'na, sia lako kita mintu' sola nasang tu ma'piren lan te mabongi tatingayo sola nasang. Messimana' ku bendan sangattu la umparampo kada mali'ki Kombongan Damai Karassik, sitetena te a'gan natingayo mintu' rapu sia tatingayo sola nasang. Iatu natampe to mangka pakaboro'ki sia to dipakaboro'. Inang magasa, mapadi, masussa, sia tumangi'ki. Iamoto Umpapayan kasanginaan dao mai kombongan Karassik. Umpapayan kasitulakan sia kasidikkanan lako sangayokaki Papa Mama sola mintu' rapu. Kikua magasakomi, masussakomi, turukan masussa. Sia lako duka kombongan inde kombongan Sibungan, kikua kurre sumanga' dibengkan attu nala katanan lan te pa'kamayan kamenomban pa'pakatana bongi totemo. Lako Papa Mama Let sola mintu' rapu. Battakomi, Puang tontong la untulakkomi sia la untulakki sola nasang untingayo te agan. Denno upa' na iatu apa tapapayan totemo mendadi tanda pa'kaboro' la lako te tomatua sia lako mintu' rapu, la'biraka langngan to tumampata. Narondongkomi sae lako upu'na tu sara' la dipana'ta lan te inan. Na den sidi' te pa'uai mata dio mai kasiturusan kombongan sia kasiumpuran lan pa'kamaya sia dio mai OIG sia kelompok la kisorong tabe' mindi pasola dua Papa Mama Let. Iamoto tu ungkapan duka yang mewakili jemaat Karassik. Iamoto jemaat yang mewakili jemaat Karassik, kurre sumanga' lako jemaat Sibunuan, tu umbengkanni waktu, den duka mai jemaat Sibunuan. Kikua duka kurre sumanga' lako mintu' majelis gereja jemaat Karassik sisola anggota jemaat, tu disisolan ungangkaranni te pelayanan pa'kamayan, di pamulanna pudukna inde indo' kikaboroi, sae lako attu totemo. Kitole duka pa kikua kurre sumanga'. Tengkaki lako onoran ma'penna'pa'na, iamotu informasi dari pemerintah Lembang Rarung Sibunuan, jika ada. Lanjut. Iya, ta siara tu ma'parampo. Sitarru'na ungkapan hati dari keluarga dalam hal ini dibawakan dengan hormat Puang Papa Lai Tebi, disilakan. Kurre sumanga' tu majelis gereja, ma'parampo sola bokari. Kukua tabe' lako mintu' pandita, tu ma'joren, mintu' totemo, la'birka lako Ibu Pendeta Hadassa, Pak Pendeta Budi yang sudah melakukan pelayanan firman Tuhan, penghiburan bagi kami anak dan cucu, bahkan seluruh keluarga. Meka tabe'na' lako to ma'parenta, meka tabe'na' lako pa'rannuan, baji' pa'puangan, lako to parengnge' sia ambe' sia indo', lan te tondok khususnya inde Raru Sibunuan. Meka tabe'na' lako kita mintu' penatua deken, kombongan dari Jemaat Karassik, pengurus PWGT Klasis Rantepao, PWKI, sia lako kita mintu' massola nasang, tu ma'joren lan te bongi totemo. Masanna kisa'ding, terhiburkanni, belanna mina kanganna sola'pa, aku mangalaina rai sola laso. Apa masanna kisa'ding, saba' kikua da'ki apa manna. Den tu siulu'ki kisisolan inde tongkonan lan pa'rapuan, la'biraka lako mintu' masyarakat inde Sibunuan, Raru Sibunuan, tu tontong bang ussisolangkanni, ussilima-limai, ungkarangi tu sipatunna la kipogau' panata te ata apa te ada' tu la dipogau' na dikaburu' te sene Puang. Denmokomi tu sipirang-pirang rampo ussisolangkan indokko, ussisolangkanni, ungkaranni tu diona pengkarangan la dipogau', la diona Karassik, ma'jamakomi daibu, la dipake inde te, la diona melu tau, la'biraka tu jena te tondok. Kurre sumanga' lako kamu sola nasang, lan te bongi pira tu pa'pudi-pudian, den tong masama penaangki, menghiburkan, ulian dui pira paling suara, vokal group, ya te vokal group te sudah pernah, ya kena, ya nalang Gereja Toraja dikua juara tingkat nasional. Personilnya ada masih berapa? Sia solo, kurre sumanga' lako kamu mintu' sola nasang tu bengkami pa'pakatana. Kira nongkomi sola nasang la tontong dukani lan kapassambayangan na singa-singanpa. Buda tu dikombangkan lako kami sola nasang, buda tu ditumbangko, Buda kunni' tumba bai sia tedong. Na iaki la pekaimanna sola mangalai tu na anakku sola doi'. Amo tae' tala bisa pogau' te. Ia tu kikurre sumanga' lako kamu sola nasang mintu' pa'rapuan. Mulai tonna memboko'na te tomatuanta sampai hari ini, bahkan masih ada berapa hari lagi kegiatan akan berlangsung. Kutolepa kurre sumanga' lako kamu sola nasang, tu dukunganmi di dalam doa, di dalam memberikan materi kepada kami. Kiranya Tuhan memberkati Bapak Ibu sekalian, lako kamu siulu', dana mai Karassik, dana mai Buntao', dana mai Tondon, na senga'-senga'na tu ussisolangkanni, ungkaranni, la berkat tu indenna rupangka. Kurre sumanga', Puang tontong urrondongki' sola nasang. Tuhan memberkati kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mandi begitu ya. Ya, iamoto tu karassan buku dio mai keluarga, lako keluarga, atau dengan hormat Puang Bapak Alai Tebi tu mangka benanni, dikua kurre sumanga', Puang tontong umpassakkeki', la bereka pamatoto'ki' sola nasang. Tengkaki' lako oloran ma'pennannan, iamotu informasi dari Majelis Gereja Jemaat Sibunuan. Ko susimoto tu mangka nao'koran Majelis Gereja, to ma'parenta na keluarga kumua, ianna sesuai dengan panduan, iatu ibadah te 4 masiang sola tanggala' 27, tanggala' 28 ma'kaburu', na diangkaran tu kamenomban. Sesuai panduan, iatu ibadah pemakaman tanggal 28 jam 12 siang. Jam 12 siang di Sikolka. Diparampo mali' duka lako kombongan jemaat Sibunuan sia mintu' pa'tondokan kumua dipatarru' pamasiang tu mantarima tamu. Jadi ke bisa ta sae-sae kale unnangkaranni te pengkarangan iate. Baik, iamoto tu informasi dio mai majelis gereja. Tengkaki' lako onoran ma'katampakanna, iamotu istirahat ba'tu penutup. Dio mai aku tu mangka onoranna te diona onoran sara', tipamulanna sae lako ma'katampakanna, dikua komponen tu pekatabe'ku tae' na susi tu langka okoranta sola nasang, pako iatu iannato dikua kadang pamanna, Puang tontong la umpassakkeki' sola nasang, salama' mabongi. Sola nasang. Tapi mandi mo. Nah, Bu, kamu mau plastik itu boleh. Plastik mana? Nah, ini. Nah, ini kan. Kamu tuh. Iya, ianna upu' na posara torro mingka-mingka mai boko' tu dongkala apa masena Puang. Iatu lan nanta'ki' lan Passambayangan. Passambayangan dako. Dengan hormat Bapak Pendeta Albatros Palidu. Ke pura napasakka parruan indo' mai dapo' tu patunna batang kaleta. Nah, kau lihat dulu di keyboard. Bicara dengan Rian. Dua kali mi bengkak, tiga le. Tiga. Ya. Tiga, tiga. Ada empat dia. Tiga ini nah. Lu. Di pangala. Yo. Siapa? Oh. Ya. Iya, kadang betul kan. Oh. Tae' apa yang dia sana? Tu bagi mereka ma, iyo. Memang kami ibadah. Mana dapat ini? Memang kami ibadah. Iya, iya. Dolo den mai tatarimai te passakkena Puang lembe ita ma'rapu, sambayang. Tang torekan rampo bingkara'pa, lan mai alla'-alla' kamasussan te Puang. Saba' iamo tontong manassa kumua tontongkomi ma'dioren ussisolanni te mintu' keluarga sia tondok lan te umpana'ta'i te a'gan kamasussan. Mangkamokan Puang mikadutu kadammi tu la mendadi kamatotoranna penaangki, Umpatotoran te to ma'ratu umpasakkarankan kande siawai la kikande te bongi iate. Denno upa' ullendu'i te mintu'na te Puang, unnapa'kan kamatotoran ba'ru. Angki ma'din unnolai te bongi iate lan kamanaman mudeng kalemi. Mipasitammukan allo ba'ru masiang, sisola katuoan ba'ru sia kamatotoran ba'ru. Ma'ondongan lako mintu' to ma'ratu la umpana'ta'pi inde sara' tu nakalo' penaammi, o Puang. O Puang, kitarimai te kande pa'kamaseammi lan sanganna Puangki Puang Yesu, Puang ampunna katuoangki, Puang ampunna kamateangki. Amin. Konde, Pak, syuting nih. Oke, silakan. Oke, Pak, syuting, konde dulu. Aku, Bos. Ayo makan. Oke, silakan. Doe, sabar komi le. Halo, halo, halo. Halo. Kenapa? Apa? Apa? Nah, makan dulu. Kita duluan. Nah, makan dulu, belum makan kita nih. Kau sudah makan ya? Enggak, ya. Kau nggak makan? Mana? Enggak, ya. Sudah juga ini. Oh, iyo kah? Mani, mani, anu tadi, mani. Itu di plastik itu, ada bekas lagi. Ada di tadi, di section. Di ini. Ah, ini. Oke, pemirsa, kita malam ini kita mau istirahat juga, makan. Makan malam juga. Oke, sekian.